Lamsogo norok jotono no tei sani kwtal video o. Pura video rwjakya, 1 week hai wng tongkha. Sato kaisa kaisa khe video rwjakya lumui tongmani bagwi kongarai wngwi hinkhe tini hinkhe Christmas banik Khumulwng Baptist Pastoral Circle, SNBA. Malengo kok samani kwchangmani bagwi. Andro gundro tongmo light tei clear phaiya da. Khe ready wngbaikha chini tini rwchapjaknai tongo chini mothani Dosram Baptist Church ni group song. Hinkhe single mwsamung tongo, saichung mwsamung. Saichung mwsamung khe hampulu mwsanai saichung, bo mwsamani nokno phunukgano. Hinkhe chwng rwchapmani group song rwchapmani bo nokno try khaina phunuknani bagwi. Tini ni video no payasuk jora twi nai tongdi. Hinkhe je 1 week hai tongmani video rwjakya hwnkhe watch time rok hai komwi tongmaikha. Hinkhe obono tabuk ready wng pailaijak. Ayang bus ready wng tongo. Hinkhe tom tom to tongo already no. Hinkhe tabuk chwng tei masa bus paiya kho. Ayang obono lama o dego twlangnai ta. Hinkhe bo ready wngwi tong sini chwng tabuk oro video rok khai tongkha hinkhe. Payasuk jora twi nai tongdi. Aro sogwi malaino, tini 12, 13, 14 saltam romwi Christmas banik wngnai norok naina khe naiphai mano khwna rogo. Tini hinkha hinkhe to chwngse thangwi nainai bwla aboni bagwi. Hinkhe khwna norok naina khe naiphai mano hinkhe thalaina tabuk. Tini hinkhe ang rignai bai blazer shirt chumui nakha, tamo rignai kha nokno phunukgano do. Hinkhe tabuk kisa se makeup khaina kha ang. Rwchapna rok swnam hinkhe ba camera rogo sitra sitra kosok kosok khai tongri chidi. Kisa haino sajwk nakha ta. Hinkhe manwi rok to mela rogo manwi rok paina simi simi yang dam hinkhe chanani bagwi simi thangnai kwtwi chanai khe haino bokorma khe. Hinkhe chwng sab sab thangkha, rwchapjaknai hinkhe chwng bwrwi rok simi rwchapnai, chwla rokno tini naliya, chwla rokno tini rwchap rwliya ta, chwng bwrwi rok simi rwchap laisinai ta youth rok. Hinkhe oro Sunday school bo sapuljak tongo, kaijak bo tongo, sikla bo tongo. Hinkhe tabuk thanglaigrana. Hinkhe bisi leryawi bisi kok sayawi direct mela sogwi manlaisiwani ta hai de ba. Yang obo ready wng paikha bus se. Ang o omtwi sweater chum thani mani do. Ama chum thani hin tongkha. Kwchango hinkhe ko chumliya ta. Hi light da off khai sidi hinkhe thalaigena chwng tabuk. Biyang bwsang thanai? Ang omtwi khe hwnkhe. Ade. Are o siri kwrwi da. Oro se huijagwi nai tonglaio chwng. Yang khai ko mwsai tonglaio. Hwnkhe ayang saka bachakha hinkhe camera kanai se hinwi o siri o ukulukgo achukgwi tonglaio. Chini rwchapjaknai o pakha khe kwbang kwchak mani. Alo hor tola bwswk phaijak bwra sogwi. Norok borok bwsa phunuk are. Ukuluk tei se nuksio norok, se ukuluk aboni bagwi. Audience rok bangmani ego. Hampulu kwchwngjak sukha iko. Tamo mwsai bai bo. Kwchang kha hampulu. Kwchang kha mwsamani. Bini kili bai thangkha thaisingbo kili. Dula Kwpra Baptist Church, oboni yagulo Dula Kwpra Baptist Bini amo hai khe ngo. Tongna bagwi koi. Yang di, yang di hai, guro khali na yang di. Ha? O ma siyari na hagri hogo hai tokho basai. 600. Twi ni pala kwrwi da. Tabuk chini solo rwchapnai kisa bisam na bagwi. Non tisaya. Imo naithok lasa colour. Ang tiro hamjago. Naithok ta yang bo. Obo net naithok ba. Hambai, chini rwchapwi kwrwngnaino, haino tei nokha phano bagwi. Tabuk jorano yapharjaknai. Tam naithok saro. O bole pun mera bukur hai tongkha. Pun mera da kamo. Bwkrang rang swngjak se. Kosok bore. Or kong ya pong collection. Chwng chini oro media rok live telecast bai tongo, live bai tongo. Chwng chini KBTC channel o. Sama bwkha thangna tabo, mai khusu kudi purma chajakya. Bohok supungwi chai thangna tini. Sar no tam sar no tak se, huh? Tasma guru. Oh, putla kotor kotorma putla nw se. Kwbang tor bo sukujak ori. Obo siyori nari. Siyori. Ah, kwchak mani, kwchak mani. Guru guru tasa hai gini. Tasa. Chaya, oma, hotel rok chai ma galak. Oro dogan phaibe kota khana o phaibe hena. Yang side o ai kinaro teha gurgoi thala se. Oh, kwchak bari. Charta na lai na. Charta di. Kono kono side re. Kisa discount ma rwnai charta na bagwi do. Mela discount kwrwi. Dogan discount. Tongo dara. Bai kwrwi phai chini bagwi tongo. Kutung khai rwdi. Kutung khai. Ba kutu kutu. Tei, tei 100 ta ojo dara sutta. Dekho masa saya. Abo chao. Kharbe se ja basa ke sa shibaya kaba. Ah, kwchak bodi. Chini bagwi ang packing khai tongo. Leg piece. Oro khe octopus mano, naidi bwswk octopus kwbangma. Ma naithok naithok sukha na? Aya, hachal tongmani thasa. Bokham timang sungo. Je mela o timang bon sungo nung ang. Aya, ta huja jara tongle. O kotorma bol naithok sukha bo. Kotorma pura. Oro se makha clear phaisi we, pura andro kwrwi kha. Dada. Kwchak bari. 60 taka? 160. 160, oh. Dress 60 taka. 70 taka paisa. Tini first day phone borok bangso. Khana tokho. Khana, khana second, last day borok bang. Ang rang bo najak kho. Hambai, chini sai kwrwngnaino. Tabuk chwng o jorano yapharnai. Ready he. Bisto nanai. Tei onyo talang nani i. sulung, moto sulung tongkha. Rwla, rwla, kaisa bokhorok moto tongkha. Sasung sanya. Sani. Saya. Hindi, ay, hindi. Tabo. Sundori thangkha. Ai to, nono bo thanai. Iko pai tongo ang obo. Chowmein. Tong khori om pai gina. Kutung kutung khai tala katta. Bo thangkha ang o. Kaisa. O chikon chikon khe. O. Gamla se. O Anando Mela ko tinta o se 50 taka, 100 taka, sandra tongmani. Bana naithokmani. Paitang le. Chwra bisi nukya, ang bo naithok kha. Dada khudi. Naina phaio. O chikon kwrwi da. Dais khe bai kha. Bwswk chikon? Oh. Phaidi hingkha chwng haino hai chwng. Tini puila bai borok kom wngkha. Tabse bakha puila o nwng. Tom tom kam bai no video khaisi dai ang bo. Kwchang sukha. Oi. Tata bye bye Christmas mela. Khana malai phira de hitre ja. Siyari hari siyari lob lob sukha. O bai o khara khuruk songliya le. Hari o bai o lama lama dukliya. Tom tom wai pura fit wngjak full wngjak tongmani flashlight ma rwgani kisa. Fit wngjak pura. Full full. Ei pura hari siyari. Ha boda kariya. Oba camera kubur blur thabai ya siyari mobile kwpha bai kwchak sukha nogo thangwi manlai guys rok bai.